Шу гьадис токъташгъан яхшы гьадис деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من زار قبري وجبت له شفاعتي». Ким адам мени къабурумну уьстюне зияратгъа гелсе, не болажакъ? Мени шафаатым шогъар борч болажакъ деп айта. Мени къабурума гелген гишиге мени шафаатым борч болажакъ деп айтгъан заманда, алимлер айта, бу гьадисни ичинде эки уллу сююнч, насип, талайлыкъ бар муъминлеге деп айта. Не талайлыкълар, не насиплердир, къардашларым? Биринчи талайлыкъ, биринчи насип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура чы, мени къабурумну уьстюне зияратгъа гелген гишиге мени шафаатым борч болажакъ дей. Биринчи сююнч, къыямат гюн шафаатлары болажакъ шагьитлени, алимлени, къазаватда оьлген адамланы, гьаж къылгъанланы, алимлени, валилени, муъминлени, муъминлеге бир-бирине шафаатлары болажакъ. Амма Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа баргъан гишиге оьзю Расулуллагь этежек шафаат. Башгъа адамланы шафаатларын етишгинчеге алдын ерли Расулуллагь оьзю шафаат этежек оьзюню къабуруну уьстюне зияратгъа гелген гишиге. О бир сююнч деп айта. Экинчи сююнчю, къардашларым, алимлер айта, ким адам оьзюню гьакъындан Пайхаммар айтгъан буса, саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени къабурумну уьстюне гелген гишиге мени шафаатым борч бола деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафааты борч болмакъ учун шо адам ислам динни ичинде бусурман болгъан гьалда оьлме герек деп айта. Неге, капир болуп оьлюп гетген гишиге Расулуллагьны шафааты капирлеге болмажакъ. О саялгъа бу гьадисни ичинде экинчи сююнч бар дей муъминлеге, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны зияратына, къабуруна гьакъ юрекден, герти ният булан, зияратны къасты булан, гёземелликсиз, башгъа муратларсыз, гьакъ Аллагь учун Пайхаммарны уьстюне зияратгъа бараман деп айтып, халис ният булан баргъан гишиге Расулуллагьны шафааты да борч болажакъ. Ва экинчилей де, шо адам ислам динни ичинде бусурман болгъан гьалда оьлежек, оьлеген заманда оьзюгер Расулуллагь шафаат этмек учун, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Эки сююнч бар деп айта.